Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Seperti yang anda ketahui, pokok bougainville adalah merupakan salah satu jenis pokok tanaman hias yang sangat sesuai untuk dijadikan sebagai bahan bonsai. Namun begitu, perkara ini tidak akan berlaku sekiranya anda tidak mengetahui beberapa hal yang perlu anda lakukan untuk memastikan pokok bougainville kesayangan anda mempunyai bunga yang lebat dan cantik dipandang. Oleh itu, pastikan anda terus mengikuti perkongsian video saya pada kali ini tanpa skip dan terus mengikuti langkah demi langkah yang berikut ini. Pada video saya kali ini, saya akan kongsikan kepada anda tutorial berkaitan cara membungakan pokok bougainville. Di mana pada perkongsian pada kali ini, saya akan menggunakan bahan dapur sebagai bahan untuk membantu penyuburan bunganya. Hasilnya sangatlah memuaskan kerana yang tumbuh lebat adalah bunga, bukan daunnya. Namun, sebelum saya meneruskan perkongsian ini, silakan anda klik tombol subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya agar anda tidak ketinggalan, agar anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazar Abdullah. Tips ataupun triks yang saya akan gunakan pada perkongsian kali ini ialah penggunaan micin ataupun Ajinomoto. Lebih dikenali sebagai penyedap rasa, ternyata micin sangat bermanfaat untuk merangsang bunga pada bougainville. Selain itu, micin juga merupakan pupuk tanaman lingkungan yang dapat menyuburkan tanaman. Proses penggunaannya pun sangatlah mudah dan tidak perlu banyak menggunakan masa. Namun, sebelum anda menggunakan micin ini, ada beberapa perkara dan hal yang perlu anda penuhi. Hal-halnya adalah seperti yang berikut. Hal yang pertama, pastikan pokok bougainville anda harus dipangkas terlebih dahulu. Iaitu, anda hendaklah memangkas bahagian ranting-ranting muda tanaman bougainville anda, sehingga hanya menyisakan batang yang tua dan daunnya. Dewasa sahaja. Batang atau ranting yang dewasa ditandai dengan warna kecoklatan dan batangnya yang keras. Hal ini anda wajib lakukan sebelum anda melakukan perangsangan pada bunganya. Jika tidak, sudah pasti trik dan tips ini akan menemui kegagalannya. Maksudnya, anda tidak akan berjaya menggunakan trik ini. Pemangkasan ini dilakukan adalah bertujuan untuk mengurangi penguapan pada siang hari di bawah paparan sinaran matahari. Perkara yang kedua yang anda perlu perhatikan ialah berkaitan media tanam. Anda hendaklah memastikan media harus dalam keadaan kering. Jangan menyiram tanaman bougainville anda selama 3 hari. Ini adalah untuk memastikan media tanam yang anda di dalam pot anda, terutamanya pokok bougainville yang anda tanam di dalam pot. Dengan tidak menyiram media tanam anda selama 3 hari penuh, anda akan mendapati di mana daun pokok bougainville anda akan terlihat sedikit layu. Pastikan agar kondisi pokok bougainville anda dalam keadaan sehat, tanpa adanya penyakit dengan ditanda dengan daun kehitaman dan kerinting atau daun keriput. Setelah semua perkara tersebut anda penuhi, mari kita ikuti sama bagaimana cara penyiraman micin untuk dijadikan sebagai perangsang pembungaan pada pokok bougainville kesayangan anda. Caranya amat mudah. Anda hanya perlu menyediakan 1 sendok makan micin. Kemudian, larutkan ke dalam 1 liter air bersih. Anda digalakkan untuk menggunakan air hujan ataupun air sumur. Jangan sesekali anda menggunakan air pipe kerana air pipe mengandungi kandungan klorin yang tidak sesuai untuk proses penembungan anda nanti. Aduk micin hingga melarut. Selepas itu, siram pada media tanam. Terutamanya media tanam yang anda gunakan untuk menanam pokok bougainville anda di dalam pot.
Jika bougainville Anda ditanam di dalam pot, cukup digunakan setengah liter daripada larutan tersebut. Dan jika bougainville Anda ditanam langsung di atas tanah, gunakan 1 liter untuk satu tanaman. Maksudnya di sini ya teman-teman, satu pokok 1 liter air tadi. Penyiraman dengan menggunakan larutan micin mesti dilakukan pada sore hari. Ini kerana waktu sore hari sudah dalam keadaan yang agak redup. Anda mesti gunakan cara ini dalam tempoh masa selama 2 minggu. Untuk memaksimalkan hasilnya, perhatikan perkara-perkara yang berikut. Yang pertama, pastikan tanaman bougainville Anda dengan menggunakan media yang tepat. Maksudnya teman-teman, pastikan Anda menanam pokok bougainville Anda dengan menggunakan media yang tepat. Jika Anda ingin bunga bougainville Anda dapat tumbuh dan berbunga dengan lebat, jika Anda ingin bunga bougainville Anda dapat tumbuh dan berbunga dengan cepat, salah satu hal yang harus Anda perhatikan adalah media tanamnya. Media tanam yang baik bagi bunga bougainville adalah campuran tanah dan humus yang memiliki kesuburan yang cukup. Media tanam yang baik bagi bunga bougainville adalah campuran tanah dan humus yang memiliki kesuburan cukup tinggi sirkulasinya. Udara yang baik. Perlu diperhatikan juga ialah suhu di daerah bunga bougainville Anda ditanam. Bila ditanam di suhu yang dingin, tidak disarankan meletakkan bunga bougainville Anda di taman. Bila ditanam di suhu yang dingin, tidak disarankan Anda untuk meletakkan bunganya di laman. Sekiranya Anda menanam di suhu dingin, adalah tidak digalakkan Anda meletakkan bunga bougainville Anda di laman luaran. Ini kerana pada iklim lembap, bunga bougainville tidak akan berbunga. Perkara yang seterusnya ialah pastikan Anda melakukan penyinaran yang cukup, iaitu tanam atau tempatkan bougainville Anda di kawasan yang terkena sinar matahari. Jangan sesekali Anda meletakkan tanaman bougainville Anda di tempat yang terhalang dari sinaran matahari. Ini kerana bunga bougainville termasuk jenis tanaman yang memerlukan cahaya matahari selama sehari penuh. Sekurang-kurangnya, ia memerlukan 70 hingga 80% sinaran matahari. Kemudian, lakukan penyiraman yang cukup. Penyiraman yang teratur sangat mempengaruhi bunga bougainville. Bila Anda terlalu banyak menyiram atau terlalu sedikit menyiram, ini akan menghambat pertumbuhan bunga bougainville Anda. Apa yang paling tepat ialah teman-teman, lakukan penyiraman bougainville Anda sehari sekali. Lakukan penyiraman ini pada pagi hari. Dan Anda hendaklah melakukan penyiraman ini dengan jumlah secukupnya. Ini bermakna teman-teman, Anda adalah tidak digalakkan untuk menyiram terlalu basah media tanam bougainville Anda, terutamanya pokok bougainville yang Anda tanam di dalam pot ataupun pasu. Jika musim hujan, Anda tidak perlu melakukan penyiraman. Ini adalah dikhawatirkan kelebihan pasukan air. Jika berlaku kelebihan kepasukan air, maka tanah akan mengalami kejenuhan air sehingga menyebabkan terjadinya kekurangan oksigen dan kelebihan CO2. Kesannya ialah fungsi akar dalam bunga bougainville Anda untuk menyerap air dan tanah justru mengalami gangguan. Dan ini adalah merupakan perkara yang sangat tidak baik untuk bougainville Anda, sekiranya Anda menginginkan pokok bougainville Anda berbunga lebat dan rimbun. Jadi, elakkan daripada melakukan penyiraman yang berlebihan. Kemudian, Anda perlu melakukan pemangkasan. Pemangkasan cabang dan ranting secara berkala. Anda pangkaslah ranting atau cabang bunga bougainville Anda secara teratur. Hal ini mesti Anda lakukan untuk memberikan kesempatan keduanya untuk tumbuh dan membuat bougainville Anda akan ternampak lebih subur dan terlihat cantik. Cukup potong pada cabang atau ranting yang panjangnya berlebihan sahaja. Anda juga boleh melakukan pemangkasan pada ranting-ranting yang sudah ada tidak aktif lagi ataupun sudah kelihatan mati ataupun layu.
Pemangkasan ini memerlukan senik estetika yang anda miliki. Kesalahan dalam pemangkasan boleh menyebabkan bunga bugenbil kesayangan anda tidak lagi menjadi cantik. Ini kenapa anda perlu mengetahui bagaimanakah teknik pemangkasan yang anda harus lakukan. Selanjutnya, pemberian pupuk yang secukupnya. Bunga bugenbil sebenarnya tidak terlalu memerlukan pupuk yang banyak. Akan tetapi, jika anda inginkan bunga yang lebih subur, pemupukan bisa dilakukan secukupnya saja. Pastikan anda melakukan proses pemupukan yang betul dan tepat. Proses pemupukan pada bugenbil dilakukan saat pembungaan. Disarankan pupuk yang digunakan adalah pupuk organik atau pupuk kompos dengan takaran secukupnya. Hindari penggunaan pupuk kimia, apalagi jika anda tidak terlalu faham dengan fungsi dan cara kegunaannya. Yang terakhir, untuk anda memastikan pokok bugenbil anda sentiasa berbunga lebat dan rimbun, lakukan stres air. Perlu diperhatikan bahawa ada masa dalam 1 tahun bunga bugenbil tidak memerlukan air, iaitu pada saat pembungaan. Pembungaan biasanya diawali dengan keadaan stres air. Artinya, untuk memacu proses pembungaan tanaman pokok bugenbil, masa ini diawali dengan munculnya 1 ataupun 2 kuncup bunga kertas dan biasanya terjadi selama 3 sampai ke 4 hari. Pada masa tersebut, kita tidak perlu menyiram bunga bugenbil dengan perkiraan tanaman tidak akan mati selama kita tidak menyiram air. Setelah masa tersebut dilewati, kemungkinan daunnya akan rontok sebagainya dan bunga bugenbil mula mengeluarkan kuncup. Terdapat 5 sebab bugenbil daunnya saja yang banyak, tetapi bunganya tidak ada. Mengapa ini terjadi? Jika anda ingin mengetahui mengapakah perkara ini terjadi, ikutilah langkah-langkah berikut. Pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini. Terdapat 5 penyebab utama yang menyebabkan pokok bugenbil kesayangan anda malas berbunga. Penyebab yang pertama ialah anda telah meletakkan pokok bugenbil anda di tempat yang teduh. Untuk pengetahuan anda, jika pokok bugenbil anda diletakkan di tempat teduh, sudah pasti daunnya sahaja yang akan lebat, manakala bunganya hanya beberapa sahaja di pucuk. Lain hanyalah daun sahaja yang rimbun. Oleh itu, hindari menyimpan bugenbil kesayangan anda di kawasan teduh. Kenapa begitu? Ini adalah kerana pokok bugenbil merupakan tanaman yang sangat menyukai sinaran matahari. Untuk membuat bugenbil kesayangan anda berbunga lebat, tanaman ini memerlukan 80% sinar matahari. Maka dari itu, simpanlah bunga bugenbil anda di tempat terbuka yang dapat terkena pancaran sinar matahari secara langsung. Bunga bugenbil adalah tanaman yang sangat tangguh terhadap pancaran sinar matahari. Semakin panas sinar matahari yang terpapar, maka bunga pada pokok bugenbil ini justru semakin banyak. Di musim panas, walaupun anda hanya menyiram pokok bugenbil anda 2 kali seminggu, pokok bugenbil akan tetap kuat dan cantik. Pokok bugenbil biasanya akan rajin berbunga pada musim kemarau. Pada tahap ini dinamakan fasa kering, dan pada musim hujan pokok bugenbil akan malas untuk berbunga. Pokok bugenbil lebih suka untuk menyuburkan dan ranting pada musim hujan. Penyebab yang kedua ialah tanah atau media tanam yang sudah mati. Tanah adalah media yang penting untuk tumbuh. Jika unsur-unsur hara di dalam tanah tersebut sudah terserap dan habis, maka makanan akan kekurangan nutrisi sehingga tidak boleh melakukan proses pembajaan. Sehingga tidak boleh melakukan proses pembungaan. Pertumbuhan tanaman juga tidak boleh maksimal. Jika tanahnya mati, tentunya harus diganti dengan media tanam yang baru. Anda boleh jadwalkan setahun sekali untuk ganti medianya. Jika media tanam tidak diganti, maka kandungan unsur kalium, fosfat tidak ada lagi di dalamnya. Efeknya ialah akan timbul jika media tanam tidak diganti, maka bunga akan muncul tetapi tidak sesuai dengan harapan anda. Namun, jika anda malas untuk mengganti media tanam, ada cara khusus untuk menghidupkan kembali unsur hara di dalam media tanam bugenbil anda. Caranya ialah gunakan pupuk yang mengandungi zat hara.
Zat hara adalah perkumpulan mineral yang terdapat di dalam tanah dan diperlukan oleh tumbuhan untuk melakukan proses fotosintesis. Ini adalah untuk mendorong pertumbuhan tanaman pada media yang sudah mati. Anda juga bisa menambahkan pupuk kompos dengan cara menaburkan di atas media. Penyebab yang ketiga ialah kesalahan anda dalam proses pemangkasan atau pruning secara teknikalnya. Pokok bougainville dapat dipangkas bila-bila masa sahaja dalam setahun. Tetapi, waktu terbaik untuk melakukan pemangkasan demi menjaga keutusan tanaman adalah di awal musim, iaitu sebelum tanaman mulai menghasilkan kuncup bunga baru. Jika anda menunggu sampai kuncup terbentuk, pertumbuhan baru tanaman akan terhambat dan produksi bunga akan berkurangan. Sebaliknya, jika anda memangkas terlalu dini saat musim dingin, laju dapat membunuh tunas baru yang muncul. Setelah pemangkasan, kalau anda baru saja pruning bougainville, maka tanaman tersebut akan muncul daun-daun muda yang lebat tetapi bunganya tidak ada. Dan memang kalau kita mau memprogramkan pruning, maka jangan berharap dulu bunga itu akan cepat muncul, kerana prosesnya memang sebegitu. Biarkan dulu tunas-tunasnya tersebut bermunculan, sehingga nanti lama-kelamaan ranting dan dahannya rimbun. Barulah kita melakukan program pembungaan. Jika proses tersebut dilalui dengan benar, maka anda akan mendapatkan bunga yang lebat dari tanaman bougainville kesayangan anda. Penyebab keempat ialah kesalahan dalam memilih pupuk ataupun baja. Penyebab yang keempat inilah yang paling penting, iaitu salah dalam memilih pupuk ataupun baja. Ketika pupuk yang anda taburkan, anda siramkan itu salah kandungannya, maka tanaman bougainville ini tidak akan keluar bunganya. Ketika pupuk yang anda taburkan atau anda siramkan itu salah kandungannya, maka tanaman bougainville ini yang keluar adalah daun yang rimbun, bukan bunganya. Untuk itu, pastikan anda sentiasa berhati-hati dalam menggunakan pupuk. Justru, anda disarankan untuk menggunakan pupuk NPK 16-16-16. Pupuk NPK 16-16 ini merupakan pupuk yang memiliki kandungan lengkap yang diperlukan oleh bougainville anda untuk melebatkan bunganya. Anda boleh memberikan pupuk yang menggaungi fosfat sehingga kandungan fosfat itulah yang berfungsi untuk menghantarkan putik bunga. Jika anda menggunakan pupuk urea, itu hanya untuk menyuburkan daun dan tunas-tunas baru sahaja. Begitu juga dengan pupuk KCC. Misalnya, anda ingin memupuk bougainville dengan NPK Mutiara, maka caranya ialah seperti berikut. Untuk bougainville yang tumbuh ditanam langsung di atas tanah dan miskin unsur haranya, ambil 10-20 gram pupuk NPK, benamkan di sekeliling tanaman bougainville anda. Buat lubang secara melingkar sejauh tajuk tanaman. Lalu taburkan pupuk dan tutup kembali dengan menggunakan media tanam tadi. Anda boleh mengulangi setiap 6 bulan sekali. Jika pokok bougainville anda tumbuh dalam pot, berikan 1 sendok teh NPK di sekeliling tanaman bougainville anda dengan cara membenamkan Jika pokok bougainville anda tumbuh di dalam pot, berikan 1 sendok teh NPK di sekeliling tanaman bougainville anda dengan cara memendamkannya. Ingat, jangan terlalu dekat dengan pangkal pokok. Ingat, jangan terlalu hampir dengan pangkal pokok bougainville anda. Pemupukan dapat diulangi setiap 3 bulan sekali. Anda juga boleh melarutkan pupuk NPK Mutiara dengan cara seperti berikut. Larutkan 1 sendok teh NPK ke dalam 1 liter air bersih. Kemudian, siram ke tanaman bougainville. Gunakan takaran itu untuk 1 tanaman dalam pot. Anda sangat digalakkan untuk menggunakan air hujan ataupun air sumur. Jangan sesekali menggunakan air paip kerana air paip memiliki kandungan kaolin yang tidak sesuai untuk pokok semasa anda melakukan proses pembungaan. Pada waktu sore hari,
Pastikan Anda memupuk bougainville Anda bukan pada waktu musim hujan ataupun cuaca sedang mendung. Sebab, jika hujan, pupuk yang Anda aplikasikan sia-sia sahaja. Kerana bisa saja tercuci atau hilang oleh air hujan. Penyebab yang kelima ialah salah dalam teknik pemupukan. Penyebab kelima ini juga kita harus memahami, iaitu mengenai teknik pemupukan. Walaupun pupuknya tepat, tetapi salah dalam teknik pemupukan juga merupakan satu kesilapan yang besar dan memungkinkan pokok bougainville Anda tidak akan berbunga lebat. Misalnya, Anda melakukan pemupukan pada musim hujan. Saat musim hujan, sudah pasti tidak bisa berbunga. Kerana kalau kita melakukan pemupukan pada musim hujan, dibimbangi setelah pemupukan tersebut akan turun hujan, sehingga pupuk hanyut dan tidak terserap sepenuhnya ke tanaman. Biarpun tanaman bougainville ini terbilang mudah tumbuh dan berbunga, tetapi ada kalanya ia malas berbunga dan enggan muncul tunas-tunas baru. Apalagi bougainville yang Anda tanam di dalam pot. Ini sangat berpotensi untuk tidak mau berbunga dan layu. Oleh kerana itu, jika Anda suka menanam bougainville yang sangat cantik ini, terutamanya di dalam pot, sebaiknya Anda juga mengetahui cara membungakan bougainville Anda agar sentiasa lebat bunganya, warna bunganya yang bercahaya cerah dan tentu saja selalu berbunga tanpa henti-henti. Sangat banyak jenis daripada pokok bougainville dengan bermacam-macam warna. Ada warna putih, warna merah, warna kuning dan lain-lainnya. Yang pasti, apapun jenis dari tanaman ini, tanaman bougainville tetap indah, terutamanya kerana warna kelopak bunganya yang begitu cerah dan cara perawatan pun sama. Yang lebih menakjubkan lagi adalah bunganya yang luar biasa banyak. Bukan hanya satu atau dua bunganya, akan tetapi hampir seluruh ranting bougainville tumbuh bunganya dan nampak rimbun seperti menyelimuti daun-daunnya. Pokok bougainville ini ketika tumbuhnya secara alami ataupun semula jadi atau tumbuh di dalam liar, sepertinya cukup subur dan bunganya tanpa henti-henti. Kerana itulah, para pecinta bonsai cuba menjadikan pokok bougainville ini sebagai sebuah bonsai yang cantik, menarik untuk ditanam di dalam pot, untuk dijadikan sebuah tanaman yang bernilai tinggi dan unik. Bukan hanya di rumah, pokok bougainville ini juga ditanam di kantor-kantor, di hotel-hotel dan juga di tempat lainnya. Bahkan teman-teman yang mempunyai hobi dalam ukulasi juga mereka mampu memperbanyakkan jenis warna bunga dalam pokok bougainville ini. Dengan sifat fizikal pokok yang pendek dan tidak terlalu besar, serta memiliki warna bunga yang beraneka serta daun yang kecil, pokok bougainville ini sangat sesuai untuk dijadikan sebuah bonsai yang sangat indah dipandang serta bernilai tinggi. Di samping dapat memberikan ketenangan pada diri anda, lebih-lebih lagi pada musim pandemik COVID-19 ini. Semakin dirawat dengan tepat dan betul, seperti penyiraman, pemupukan, pemangkasan, dan pencahayaan ataupun penyinaran, maka bunga bougainville anda akan rajin berbunga. Bukan hanya rajin berbunga, akan tetapi juga bentuk dari pohon bougainville anda ini nanti sentiasa rimbun dan indah. Dan sudah pasti pokok bougainville ini nanti akan menjadi sebuah bonsai yang sangat indah dipandang serta bernilai tinggi. Demikianlah dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat kepada anda semua. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, sila aktifkan tombol subscribe, tekan tombol loncengnya, share dan like supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti info-info terbaru daripada channel Nazair Abdullah. Dan bagi anda yang masih belum lagi subscribe, silalah subscribe ya teman-teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti.
Seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda memiliki pertanyaan ataupun cadangan, sila tulis di ruang komen. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, sekian dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Salam bonsai, salam satubi, assalamualaikum, bye-bye.